Hola, me llamo Shaver Mariela y lo que voy a hacer en este video es ocultarme para poder sacar mi frecuencia cardíaca y analizar los ruidos que voy a escuchar. Lo primero que voy a hacer es colocarme el estetoscopio de la forma correcta con la tubuladora mirando hacia adelante y las olivas también. El mismo tiene que estar esterilizado con alcohol antes de ser utilizado. Voy a colocar el estetoscopio en el precordio y voy a contar la cantidad de latidos que tengo en 15 segundos. Bueno, la cantidad de latidos que tuve fueron de 20 latidos en 15 segundos, a eso lo multiplicamos por 4 y nos va a dar una totalidad de 80 latidos por minuto, lo cual se encuentra en un rango de normalidad. Los ruidos que yo pude escuchar fueron dos ruidos que suenan juntos como loop dub. El primer ruido que se va a corresponder a lo que es el cierre de las válvulas atrioventriculares. Este ruido se da por el cierre de las dos válvulas. En realidad la válvula mitral se cierra de una forma más precoz que la tricúspide, pero se escucha como un solo ruido porque se cierran al mismo tiempo. Y el segundo ruido es el ruido del cierre de las válvulas sigmoides y es un ruido un poco más agudo que el primero. Bueno, estos fenómenos pueden ser explicados si nosotros miramos lo que es el gráfico. Bueno, en este gráfico nosotros vamos a encontrar una línea que nos va a marcar lo que es durante el proceso del ciclo cardíaco la presión ventricular. Después vamos a tener una línea que nos representa el volumen ventricular, una que representa la presión de la aorta y una que representa la presión de la aurícula, que es la línea punteada. Después tenemos la representación del electrocardiograma y del fonograma, que son los ruidos que estuvimos escuchando en la ocultación. Nosotros vamos a ver que el ciclo cardíaco va a comenzar con una fase de sístole ventricular, en donde va a comenzar con el cierre de las válvulas atrioventriculares en una primer parte que es la contracción isovolumétrica del ventrículo, donde la presión del ventrículo aumenta y su volumen permanece constante. Luego va a tener una fase de eyección en donde va a expulsar su volumen sanguíneo hacia lo que es la aorta o la arteria pulmonar, dependiendo de ventrículo derecho o ventrículo izquierdo, y nosotros vamos a ver que disminuye el volumen ventricular. Cuando se produce el cierre de las válvulas aórticas, termina la fase de eyección y ya vamos a comenzar con lo que es la diástole. En la diástole nosotros vamos a tener una primera fase que es la de relajación isovolumétrica, donde la presión del ventrículo va a disminuir, pero el volumen va a permanecer constante. Luego vamos a tener una fase de llenado rápido en donde las aurículas van a expulsar la sangre a los ventrículos y vamos a ver que se produce la expulsión de más del 50% de sangre que llega a los ventrículos. Por lo tanto es un gran volumen de sangre. Y después vamos a tener una fase de diástasis en donde se produce el llenado de los ventrículos en un 15% más, y una última fase de sístole auricular en donde se produce el llenado de los ventrículos en un 20% más, que se corresponde también a lo que es la sístole auricular, porque las aurículas se contraen para expulsar la última cantidad de sangre que les queda. Y ahí terminaría lo que es la fase de diástole y empezaría nuevamente la fase de sístole. Nosotros vamos a ver que los fenómenos eléctricos que corresponden a los del electrocardiograma preceden a los fenómenos mecánicos. Por ejemplo, en el complejo QRS, que se corresponde a la despolarización ventricular, está antes que lo que es la sístole ventricular. Después vamos a ver que la onda P, que se corresponde a la despolarización auricular, se encuentra antes que lo que es la sístole auricular. Y así vamos a ver que también vamos a encontrar el primer ruido cardíaco en lo que es la fase de cierre de las válvulas atrioventriculares, el segundo ruido cardíaco que se corresponde al cierre de las válvulas sigmoides, el tercer ruido cardíaco que se corresponde a la vibración de las paredes ventriculares por su llenado, y el cuarto ruido cardíaco que se corresponde a la sístole auricular. Así, en la línea punteada que encontramos por acá, vamos a ver lo que es la presión aórtica, cómo aumenta cuando el ventrículo lleva la sangre hacia la arteria y disminuye luego cuando la sangre va a ser distribuida hacia la circulación sistémica.
Y después vamos a encontrar también lo que es la línea que se corresponde a la presión auricular. Vamos a encontrar una primera onda en la que la presión auricular aumenta debido al empuje que produce el aumento de la presión ventricular sobre el piso de la aurícula. Después encontramos un valle X que se debe a la succión del ventrículo cuando expulsa su sangre, y después vamos a encontrar que la presión de las aurículas asciende en la onda B porque se están llenando lentamente por la llegada de la sangre venosa, y después encontramos un valle I que se debe a la expulsión de la sangre desde las aurículas para que aumente el volumen ventricular, desde las aurículas hacia los ventrículos. Y después encontramos la última onda A que se debe a lo que es la sístole auricular.